Ar y 5 o Fai, cyhoeddodd Elin Jones, y Gweinidog dros Materion Gwledig, newidiadau mawr i gynlluniau rheoli tir Llywodraeth y Cynulliad. Fe bydd y 5 cynllun, tir gofal, tir cynnal, tir mynydd, cynllun ffermio organig a'r cynllun coetiroedd i Gymru yn diflannu, ac yn cymryd ei lle bydd un cynllun, Glastir, sy'n cwmpasu'r cyfan. Fe fydd y ffenestr ar gyfer y rawn gyntaf o geisiadau yn agor yn haf 2010. Mae'r undebau amaethyddol yn awyddus i gael mwy o wybodaeth. Wel, dwi wedi cyhoeddi bod y cynlluniau amaeth amgylcheddol sydd gyda ni ar hyn o bryd, fel tir gofal, tir cynnal a tir mynydd hefyd, fel maen nhw'n bodoli ar hyn o bryd yn mynd i ddod i ben o 2012 ymlaen. Fe fydd y taliadau ola tir mynydd er enghraifft yn digwydd yn 2011. Fe fydd y gyllideb yn cael ei chadw ac fe fydd y gyllideb yn para i fynd yn uniongyrchol i ffermwyr, ond fe fydd yna gynllun newydd, Glastir, a fydd yn fodd o roi cefnogaeth i ffermwyr i warchod i tir ac i ffermio i tir mewn ffordd lle fydd yna fydd i'r gymdeithas yn ehangach i gwrdd â rai o'r sialensau newydd. Mae'r Comisiwn Ewrop wedi i osod i gwrdd ag i daclo newid yn yr hinsawdd yn benodol. Ni'n derbyn wrth gwrs fod yna broblemau ychwanegol o amaethu yn yr ucheldir yn tiroedd mwy mynyddig ni, ardaloedd llai-ffafriol, ac felly dyna pam fydd y taliadau ar gyfer yr ardaloedd hynny 20% yn uwch na yn yr ardaloedd sydd ddim o fewn yr ardal llai-ffafriol. Fe fydd na rai ffermwyr o bosib yn unigol yn derbyn llai o arian yn y gyfundref newydd, o fe fydd na rai yn derbyn mwy o arian yn y gyfundref newydd. Fydd y gyllideb yr un fath, y gyllideb gyfan fyddwn ni'n ei wasanaethu yma yng Nghymru. Dwi yn ymwybodol y gall rai ffermwyr sydd falle mewn cytundebau mawr tir gofal ar hyn o bryd fod o dan yn yr ardal llai-ffafriol, fod o dan anfantes penodol, a dyna pam dwi wedi rhoi'r sicrwydd o 2 flynedd o wariant iddyn nhw, o ariannu iddyn nhw yn ychwanegol am y 2 flynedd ar ôl 2012 i 2014, fel fod eu cyfnod trosi nhw i'r gyfundref newydd yn hirach ac felly rhoi fwy o sicrwydd ariannol iddyn nhw. Mae'r system newydd yn mynd i fod yn fwy perthnasol ar gyfer blaenoriaethau sydd yn mynd i fod yn rhan o'r polisi amaeth gyffredin lan tan 2020 a thu hwnt. Does na amheuaeth nawr nag taclo newid yn yr hinsawdd yw un o brif blaenoriaethau cymdeithas gyfan, ac mae yna rôl allweddol mae ffermwyr yn gallu chwarae yn hynny, ac mae yn iawn fod cymdeithas yn ei ariannu nhw i fod yn ymgymryd â'r gwaith hynny. Y mateb cyntaf yw faint o bobl sy'n mynd i golli mas ar hyn, ynddo fe? Fi'n credu bod y neges yn gweud bod e'n mynd i fod mwy teg i bawb o Gros Cymru, ond fi'n credu y gofid y ffermwyr ar dir uchel yw bod nhw yn mynd i golli mas a wedyn ni'n gweld mwy o diboblogi a mwy o distocio'r tir uchel. Ond falle bod bobl llawr gwlad yn mynd i elwa oherwydd mae rhai o'r ni ddim yn cael dim un fath o gymortal ar hyn o bryd, a fydd hwnnw'n rhoi cyfle iddyn nhw gael ychydig. Mae'n dod â sawl sgîm mewn i un sgîm yn y diwedd, a felly falle bydd yn hwyluso yn y gwaith papur, ond a fydd yn haws i bobl i ddeall gobeithio, a felly mae'n radical iawn fi'n credu. Wel, gobeithio bod y gydweithio i ddod, a gobeithio bod ni'n wrando ar yr undebau a gwrando ar y diwydiant. Achos ar ddiwedd y dydd, mae rhaid i gofio bod y diwydiant, mae'n cymryd amser i'r diwydiant newid. A mae'n iawn i rai aelodau yn y cynlliad i ddweud, wel, chi'n rhoi rhybudd i ffermwyr fel mae'n gallu i newid i system, newid i busnes. Ond ar ddiwedd y dydd, realiti'n dweud ni, does dim digon arian allan o'r farchnad i sicrhau bioliaeth i ffermwyr. Mae rhaid i'r ffermwyr i ddibynnu ar y taliadau maen nhw'n gael gan y cynlliad. A chwedyn, bach iawn gall ffermwyr i wneud i newid i busnes. Mae'n edrych ar yr ymgylchfyd, ynddo fe? A mwy o bwyslais ar hwnnw, a llai felly ar gynhyrchu bwyd. A felly mae hwnna felly mynd gros gran ffermwyr. Ac pethau fel y carbon a faint o hwnnw ni'n gallan allan i'r ymgylchfyd. Felly mae pethau fel yna a safon y dŵr sydd yn mynd o'n tir ni. Mae pethau yna yn mynd i fod yn effeithiol iawn ac yn bwysig yn y dyfodol. Mae'n mynd i effeithio llawer busnes mae hynny'n hollol blaen. Na wedig y bobl oedd yn arfer cael taliad tir mynydd a cael taliad tir gofal hefyd. Na yw ar hynny bydd yn effeithio fwyaf. Ond dwi ddim am i farnu fe nes bod fi'n gwybod beth ydy'r manylder sydd yn y cynllun.